Hwnkhe amono nono swngnani hai ta hwnkhe nwng bo bai nukhung khai tong phinai no da hai da? Abo salani kale khe jotono ongkhornai ma salai sinai ta, ta ang bo tam sinai gina ta. Tam mai salani. Mane nwng bono hamjak sugo hai yakar mangalak da hai ta? Abo ba ta sanai. Jotono lamsogo a Secret Library channel o laithani sal kisa swkango chwng jotono nukha kaisa nukhungni hamjwk Monung Debbarma acid chawi thwimani, phiyaba bwrwi Monung tangwi acid chawi thwikha hinmale bwsai Topon Debbarma bihiya lupcha tongmani dartwi bihik Monung acid chawi thwi thangjakha. Tei o bwrwi Monung Debbarma thwima ulo social media nukjagwi jotono janja sakno simi kaham hwnwi sawi tongmani nukjakha. A bagwi phaidi khe bisi kok kwbang saya khe direct twi bai dud sangki tei kaham hamya sai manlaino paithago norok joto kaham khe sai manai o jaga bakpar sabo sinal sabo. Puila swkang chwla Topon bai bwrwi Monung sikla sikli jora nuklai chajakma bisingtwino khungni nukhungni okra borok kok slai Topon bai Monungno kaiwi rwkha. Kaijama ulo nukhungo salbrum tongthok chathokni bisingtwino bisi kwtwngma jora lai tongmani. Phiyaba laithani sal kisa swkango hwnkhe bihik Monung Debbarma sak saichung acid chawi thwi thangkha, tangwi acid chawi thwikha hinmale bwsai Topon Debbarma alka bwrwi bai kok sai hamjwlai tongma dartwi bihik Monung Debbarma bwkha kosto jala pura manma dartwino nokni bwsai or bwsa kwnwino yakarwi Monung Debbarma sak saichung acid chawi thwi thangjakha, belaino kharwkma singsa. Bihik Monung Debbarma thwima yagulo bwsai Topon Debbarma sakno borok kaham khe siwi social media kok kaham thanda khe sai tongmani nukjakha. A bagwi phaidi khe tabuk chwng sai manlaino aro bakpar sabo. Bihik thwima ulo bwsai Topon Debbarma tamo kok saka amo swkang nainai di. Naidi. Bono phone khaio, bono oko, no risi twiyo. Salai din sere kang, ang nono hwnkhe ang khogwi tongnai, khogwi tongma khamo. Ani bwrwi no ta. Hwnkhe phone number no ori kori kok salai khe, kholai rikha bono. Nini kha o bwrwi bai. Bwsai saka bini bihikno tei khoroksa bwrwino phone khaio tei bono risi twiyo hwnwi. Are bakpar chwrai, nwng alka bwrwino hamjagwi alka bwrwini nogo thwisai tongwi mani se saiman tongo khe nono risi twinai de eba twi glak. Nini kok samani mote khaiba nwng ekdom borok kaham, nini bihik Monung se borok hamya risi twiyo, abono sana naimani se kwlaio, he diba? Next tamo saka. Bwrwi bai je dol wngmani bomo hai dol? Bomo hai dol bolte kalbeli malaikha, hwnkhe kisa korok nwng chwla rok nwng laikha dol dol khlai rok gota. Aphuru no phone number nai phaikha ta nwng na? Phone number nai bachi bachi nwng kok salaikha ta. Bo kha oro tiro berai phaikha sa waisung? Beraiya. Kok simi salaikha na? Kok salaikha. Emne bising rogo hamjaklai do tongkha? Hamjaklai man tongmo to mane kok satai satai kisa khama ma hai wng thangkha ta. Iko khwnajaodi arobo buini kalbari mai chana thangma se Joya mungwi bwrwino nugwi chajagwi a bwrwino bachwi rwngwi thansagwi chuak nwnglai phone number nai se ulo khe kisa misa hamjwlai thangkha bo. Are musuk nwng kahai bakpar chwrai tei todo tong swi osot. Nwng ba kaijagwi se nogo bwrwi tubujak wngna bwla musuk bwsale kalbari thangmani je buini bihikno nugwi hamjagwi number bai kok salai tong tikha bo andas kwrwi. Abor tei nwng bo mwkhang bai sana muchung nini bihik nono toma chamang risi twiyo hwnwi wngya khe sabo saiman bachwi hwnwi da barina nai tongkha chepek Topon Debbarma. Next tam saka khwnalai jao gana. Oboni swkang khe age amo hai rok wngya na? O bwrwi bai amo hai siya phuru ta. Age khe kaham khe nukhung cholwi tong ta na? Koi bosor nukhung khaka? Tabuk jora hamjakma bai hwnkhe 16 bosor. 16 bosor. Hai kok bo thikno ta nihik Monung le nwng bai se hamjakhe nukhung khawi puila jora kaham khe tongwi tongo. Tangwi le nono tomang chamang risi twinai ba amswk kaham khe tongma ulo nwng se kalbari thangwi bihiya lupcha tongo hinkhai amo ba jesani bihik eba bwsai phano risi twinai bwle brainless. Sudu bihik simi risi twinai a kok ya. Lama twi mairum kakya nipa nipi hamjaknai rok phano se jani ja hamjam borok kalbari thangwi alka borok bai kok sai chuak nwnglai hamjak tongo hinma kokno khwna khe obviously a nipa nipi bo joli jaknai. Topon Debbarma le aswk bura kohoi wngwi se bujiya tei tamo sachina are kwpal buji sidi amswk bura wng tongkha bwsa bo mankha buji sidi. Next tamo saka naijak grana. Noko bo a matter si paikha khe tamo maya taya kwrwi kha tamo hai khe thwi tamo. Tamo sasini bo bwsano se mo wansukliya hwnkhe bwsano bo maya nang nangma ta. Bwsano bo kisa maya nang nangmani. Wow, bachwi Joyano hamjaknai Topon sajaoka, borokni matter problem paima ulo ano hamjakya phano bwsano hamjakgwi bwsani bagwi kwthang tongkhe chakhamu, atwi tei bini kok hinkhe. A bagwi chwng sanai, oi cherai Topon, nwng amswkno giyan gwnang uansukna kwrwng cherai hinkhai, nihik Monung bai kaijakma ulo alka bwrwino hamjakna swkang nwng nini bihik tei bwsani bagwi 100 bar uansukhamu, bujikha da? Nwng amswk giyan gwnang chwla, nwng le puila jora uansukya da? Eba bwkhao maya nangya teiba nini bihik tei bwsa ulo nini tongmung hamya kokno saimankhe nogo tamo problem wngnai hinwi nwng wada uansuk akol kwrwi? Mendra direct kok wngkha, bwsai Topon Debbarma se nokni bihik tei bwsa kwlwino maya nangya jai khaiya karwi alka bwrwi bai hamchalai tongmano hinkhe tabuk bihik Monung Debbarma bo salbrum bwkha koso dukhu nangjakma dartwi paithago hinkhe bwsai tei bwsa kwlwino yakarwi sak saichung thwithangkha. Thwithangma ulo bihikno hamya chaya khe majrai bernai nwng sabo musuk. Aki nihik kwthang tongphuru le el thorwi alka bwrwi bai tongthok chathok khe salbrum se chepek phaltung tongnai bwsa. Ajera. Tabuk camera bwskang nukjak phaiwi langpang sawi nwng kaham hinkaino da paiba je video naitongnai public lukubo saimano sabo kaham tei hamya. Buikhe nukya diba? And kaisa kubui kok jotono jan jan nukhungni borokno kaham eba hamya jora logi rwo support khaio. Tei nini nukhungni borok le tabuk tangwi nono hamya chaya hwnwi sanaiba, nwng se sak saichung lachidi, chaswmai chalai manjakma dartwi nihik acid chai thwimani nwng se lachidi. But tam sanai, bihik thwima dartwi bwkha bisingo tongthokjagwi da? O tei khoroksa bwrwi Joya mungwi bwrwino naharna hwnwi uansuk tongkha jani, phaltu chwrai. Okay, phaikhe chini next round tabuk hinkhe saimanaini o jaga sinal sabo, bakpar sabo, abo to kaham kheno saimankha o jaga bathroom ma se swi sabo, tabuk chwng saimalainai oro duijon bwrwi bwle Monung bai tei khoroksa tongo kwcharo hapnai Joya hwnwi je chwng mung manmani ta, o kwnwini bisingo phaltu sinal sabo saimanlaigana. Bihik Monung Debbarma kwthang tongphuru bwsai Topon Debbarmano borok kaham khaina bagwi eba nukhungo bihik bwsai bujilai teisa agini haikhe kaham khe twlangna bagwi bihik Monung Debbarma ayang tei khoroksa Hejamara bwkhakni Joya Debbarmano call khai sakha, "Chini nukhungo ta kebengni problem ta khaidi, chwng kaijagwi bwsa manjakrok ani chwlano yakarwi rwdi," hwnwi puilani bihik Monung Debbarma bar barno sakha. A jora kwcharo hapnai bwrwi Hejamarani Joya Debbarma tamo kok sakha, phaidi amo chwng bwrwi bai bwrwi kok samani khwnai saimanlaina tei paithago borokni kok samano bo jotono khwna rinai. Ang bono waisuk kha, bo bo waisuk kha. Sakhe aboni bisingo bo sakni yago bo number nakha, tei dol bai rokni yago nakha. Khe ano bar bar call khai, ang number siniya rok receive khaiya bwla. Mane bo bar bar request khaimani bagwi kok rok sajak wngsu. Norok hinkhe ayang kwcharo hapnai Hejamara bwkhani Joya Debbarma tamo kok sa khwnaino mankhana, chwla Topon Debbarma se buini aro number nawi puila jora bono bar bar khe call khaiphu. A bagwi yang Hejamarani bwrwi bo kok sanani chengkha amo hai ta. Tar mane oro je bujima ta amswk jorao asol bakpar hinkhe Topon Debbarma no ta. Bihik Monung tongma ulo phano se tangwi tei alka bwrwini number nawi bar bar call khaina nangba. Je pungta bihik wngna lapsani bagwi tapsa hai se Topon Debbarma ses. Okay, next borok tamo sakha khwnai naigana. Nwng bo ya tongnai, ang bo ya tongnai, nwng je borok no hamjago, a borok bai thang pai di hinwi sakha ang bono do. Hwnkhe bo, ang bono bo sajak, bono bo yakaya, bono bo yakaya. So, hwnkhe. Ang bo sao do bono, mane, sakhe ba sakno rina muchung ba ati adi ba, hwnkhe nwng kaisa kaisa nwng bo somoi sakha, hwnkhe nwng bo somoyo wngkhonai, hwnkhe aboni bagwino ang bono kaham hamya kwbangma puito khado, bo bo sao. Ang ringnai, ahai ringnai, hwnkhe ang yang bo tongnai, ayang bo tongnai rok sao ta. Hwnkhe ang sanani nokni borok le accept bo khaina ba hinwi hwnkha ta. Ani le hai. Norok khwnaino mankhana Topon Debbarma khoroknwi bwrwio bahai khe handle khai tong. Bwsai Topon puilani bihik Monungno sapo, nono bo nanai, second bwrwino bo nanai. Ang kebono yakarya. And ayang second bwrwi Joya hinmani amono bo same to same atwi kheno sapo. Ari Topon, tamo nwng ba bathroom ma se swi de. Nini kokni meaning ba chuki kaisa o yakar debra lengta lengti. Mane lengta lengti bwrwino nawi kwcharo khe nwng habwi thuna hinma kok se bwlwi. Tei ayang second bwrwi Joya Debbarma bo sinal bakpar no ta. Topon Debbarma bihik sak baithang se bwsai tongo family khajak hwnwi call khe sawi tongo tei bo niji sai mankha hwnkhe ba. Amtwi jaga hakchalwi kagwi rina se nang bwlwi. Omo sinal Joya hwnkhe bini a sak motokma hamrina bagwi se. Plus, o chwlani rang chana dartwi buini bwsai Topon Debbarmano kok sawi hamjakma rwui segwi tongmani nukjakha. Amswk jora khwnai direct saimano chwla Topon bo bakpar kwcharo hapnai Hejamara bwkhakni bwrwi Joya hinmani amo bo hwnwi sinal no ta. Puilani bihik Monung Debbarmano hinkhe kok kholobwi khoroknwino thwngwi tongmani se kwlaio. Hai diba? Okay, aboni next tamo khwnai naigena. Hwnkhe amono nono swngnani hai ta hwnkhe, nwng bo bai nukhung khai tong phinai no da hai da? Ang bo salani kale hejo suno ongkhornai ma salai sinai ta, ang bo tam sinai gina ta. Tam mai sanani. Mane nwng bono hamjak sugo hai yakar mangalak da hai ta? Kha ba ta sanai. Naidi ko aro bo puilani bihik Monung Debbarma saka, "Nwng le ani chwla bai nukhung khana da wansuk tong, nwng yakar man glak diba?" hwnwi saphuru kwcharo hapnai bwrwi sinal direct no sai tongkha, mane o Joya sai tongkha, swkang chwla bai kok salaiwi chwla tamo hin naigena, bo kunu se sai maya phu. Direct se kwcharo hapnai bwrwi atwi khe sai tongkha, "Are bakpar bwrwi Joya, nwng le buini bwsani sekna kisa phano lachiya da? Je ang bujima tei nwng le bupha khoroksani bwsaya na, eba khe buma khoroksa bai da mankha sai manliya. Tei phano nwng le bwsa, sorry, nwng le bupha khoroksani bwsaya, ang kaham khe sai mano." Tabuk ayang chwla Topon bo joto kokno khulugwi se bini bihik Monungno khogwi tonikha. Tei kwcharo hapnai bwrwi sinal Joya bo puilani bihik bai call khaijak khe chwlano yakarna se soya. Aboni dartwino bwrwi Monung Debbarma salbrum risi twiwi bwkha kosto nangjagwi amo hai lama hamya yapri sekna hwnwi wansugo. Amo simple kok. So phadi khe next tam saka naidi o kwcharo hapnai bwrwi. Bo din wngkha mamo roibar da sombar da tamjani bo. Ihi, ani oro ya, bo ang bai malai mani, ani oro waisa de wani khaimani, aswk mani tai khaiya ko bo. Amo baluk kha. Ano oro phaima baluk. Hinkhe bo khe sao ang bono oro twiya, aram tongnai bo bini oro. Ang thang. Ano bo omo hai sao do. Ha, norok hinkhe amswk jora kaham khe khwnai mankha na, chwla Topon Debbarma agi duibar i bwrwi Joyani aro thangwi tongwi phaijak phu. Abo norok kubui no khwnakha, i chwla Topon agi duibar jora tei i bwrwi Joyani aro thangwi tongwi phaijak phu. Tar mane norok buji khna bwla, Topon Debbarma puilani bihik Monung Debbarmano khogwi tei khoroksa bwrwi Joyani aro agi duibar thangwi eto se bum bam sak pek khalai paijak ta, simple. Aboni bagwino tabuk Topon bai tangjaknai bwrwi Joya i Topono yakra soliya ta, abo se aroni jeta main kok. Jodi borokni kwcharo mungsa halok kwrwi wngkhe to dago janja lama tonglai chini hinwi kok se paikhamu. Tei a second bwrwi Joya bahaino biyang biyang dal bwtwi kuphur jarok charijak hinkhe ba yang o chwla Topono poknai bai pokmanliya o dal bwtwi kuphur jano mang. Are dunya joto chapra khaichi. Kaijak paima olo phano se nogo bihik tong bwsa tong. Tei masa bwrwi bai haikhe thwichai tongo khe bo bihik bo bwsai amo haikhe risi tiya tongmanai ba. So chini jora baitol tei mwnai song amswk jora khanai norok sani mankha na bakpar musuk sabo sinal phaltu sabo thige diba. And chini final kok amono Monung bai Topon agi kaham kheno tonglai nukhung khaui tongmani. Bisi kwtwngma olo bwsai Topon bihiya lupcha barwi Hejamara bwkhani tei khoroksa bwrwi Joyano hamsugwi duibar thangwi tong phaikha. Yagulo Toponni bihik Monung joto kok saimani bwsaino salbrum risi twinya chengkha plus Topon je bwrwi kwtal bai hamsugwi tongwi chamani bihik Monung a tei khoroksa bwrwino call khai bo saka, "Ani bwsaino yakarwi rwdi, chini kwcharo ta kebeng di," hwnwi. Haiphano kwcharo hapnai bwrwi bo Toponni aro special dal bwtwi kuphur jat machajakni bagwi Topono yakarna soiliya. A bagwi puilani bihik Monung Debbarma salbrum bwkha kosto dukhu nangjagwi paithago sak saichungno acid chawi thwi thangkha. Because ayang nokni bwsai bo bujiya jat, tei kwcharo hapnai chwla bo bujiya jat hwnkhe ba sak saichung bwkhano bahai tei control khaisinai ba. Amo wngkha final story, amswk jora khwnai baksa borok saimano bihik bo belai risi twima chaya hwnwi. Je atwi kok sanaino kaisa kokno chwng sana muchungo, janija hamjak borokno alka borok bai hamjak rwui dui din bara nogo thangla sukhai rohor lai tonidi. Nagena sabo risi twiya tongwi man. And baksa bo sanai, Monung Debbarma sak saichung thwimani chaya hwnwi. A kokle thikno, thamchi jolima jora sak saichung thwimani abo ekdom chayano kwlaio. But bihik Monung Debbarma bo thwiya swkang bini bwsai bai kaham khe tongwi thangna hwnwi bwsaino kok kaham sai bujugwi naikha, plus kwcharo hapnai bwrwi Joyano bo call khe bujugwi naikha. Haiphano kebo khoroksa bujinai se kwrwi wngma dar twi paithago Monung Debbarma bwkha kosto jala nangjagwino amo hai hamya lamao yapri sekha. Tei bini o thwimani ukologo khoroknwino Asol main wngkha bwsai Topon, second wngkha Hejamara bwkhani Joya mungwi a bwrwi. Amorono asol. So chini dara Baitol tei mwnaisong norokbo hinkhe tabuk khwnawi naidi, puilani bihik Monung Debbarma ayang kwcharo hapnai bwrwino call khe tamo kok sakha. Agio je kok samani ta norok joto buji manai sabo kaham tei hamya. Or video no chajak tongkhe bai share khaidi joto lukuno kaham hamya saimanthung. Main khe abo se. Jesani bihik eba bwsai bono nijini hamjak borok alka bai choli tongo, kok sai tongo hinwi saimankha khe, jesa phano risi twinai. Abo 100% guarantee. Je borokni sago risi kwrwi, bono kunu dino hamjakya. Are nini tongmung hamya khe ba nwng risi twijak ta? Noni kebo tongmung chamung da risi twiba? O bwsai Topon Debbarma khuk baithang oro sai tongo. 15 hai khe 16 years, 15-16 bosor hai bihik bwsa bai tongmani borok risi twilaiya phu. Bo jephuru tongmung hamya tongo, amoni ulni simi se risi twijak phu. Hwnkhe tamo wngkha ba, aro kunu bwrwino hamya hinmano hai da? So khwnawi naidi hinkhe, puilani bihik Monung Debbarma tei khoroksa bwrwi Hejamara side ni Joya mano call khe tamo kok sakha aborok. No, nono swngnai wngkha kaham hamya wngkhe swngnani call khainai. Ang bo bono phus khaya do, emne ang bini number rok bo maya, ang bo bo jano nukha, buni yago number nakha call kha, ang bono kunu nukhe bo tubuya, kunu boya. Bano bar bar request khaimani bagwi se ang bo siu do. Karon ang bo amtwi wngnani bagwi ang bo bujiwo. Bo bano hai hinwi sao do. Ang bono Ang bono kunu phus khaya. Ang kunu, ang bono waisa nukha, bo bo waisa nukha. Sakhe aboni bisingo bo sakni yago bo number nakha, tei dol bai rokni yago nakha na. Khe ano bar bar call khai, ang number siniya rok receive khaiya bwla. Hwnkhe onek bar, onek bar call khaikha ang, kunu receive rok khaiya ta. Hwnkhe chwrai rok ma khe khai rwo, hwnkhe ang kok khai, omo hai nang, omo hai nang salsa hwnkhe ang yak thangna bo thang ta, please. Asa kono ang bono ubong khaiya do, ang kudo ta, mane bo bar bar request khaimani bagwi se kok rok sajak tingsu. Bo nini ro Ha? Bo nini ro bai soro thaka no? Ang bo bai bisi malaiya bile, ang tongkha biyango, bo tongkha biyango, ang bai matro wani malaikha bo, aswkno. Bo phatar phatar. Wani no sao bo ba, wani malaio ang bo. Ang bai. Hingke amano ang khe saka clear khai paidi, naki nwng bo bai ya tongnai, ang bai ya tongnai, nwng je borok no hamjago, a borok bai thang paidi hinwi saka ang bono do. Hingke bo ang bono bo sajak, bono bo yakaya, bono bo yakaya, sao hingke. Ang bo sao do bono, mane, sakhe bo sakno rina muchung ba atiya diba, hingke nwng kaisa kaisa nwng bo somoi saka hingke. Nwng bo somoyo wngkhonai, hingke aboni bagwino ang bono kaham hamya kwbangma pujo khado, bo bo sao. Ang ringnai, ahai ringnai, hingke ang yang bo tongnai, ayang bo tongnai rok sao ta. Hingke ang sanani nokni borok le accept bo khaina bai hingke ta. Ani le haisi somoi rok chaya wngwi tongo. Ang haino si, ang chwla bo, ang no bwrwi bo, ang bebak somoton ang koi samlogwi man tongo. Ang bono kaham hamya sao, saka, sakano. Hingke Hejamara bo tongmani namo bazar gana da? Ha? Bazar gana o da? Hejamara lai thango ayang suku singo. Hingke amano bwswk rok kala. Ang bo bai ma bo malaiya do. Ho, ang phone khaikhe bo buini nogo thujak rok man sukon. Hingke bo khaikhe bo ang nogo ta, ang oroni borok khai malai manai ba hingke. Buini nogo thujak, buini nogo thujak, nwngjak bo bai thangjak rok ma khe khna wngkha ang hingke ni nong borok le. Ano oro se phaio. Thango rok hinwi mansuk tongmani rok hinwi ma bujogo ta. Nwng khe nini nok rogo thangmaya da rok hinwi ma bujogo ta. Ai rok phaio. Thango phone rok khaijak rok phaio. Phone khaijak phone haiya rok wngo ta. Oh. Hingke nwng Acha, ang bai bo wani si malai khe do. Ang tei sao bo ma wani malai sao. Hingke amano nono swngnani hai ta hingke nwng bo bai nukhung khai tong phinai da hai da. Ang bo salani kale he jotono nai ma salai sinai ta ang bo tam sinai gina ta. Tam mai sanani. Mane nwng bono hamjak sugo hai yakar mangalak da hai ta. Abo ba ta sanai. Mane hai to bisik malai ma se balai ya ko hai da. Ang bai to 10 bosor ka khwchwng kaijak mani si. Te hamjakmani. Ate, ate no, ate no hwnwi sao. Ta 15 bosor ka kha do swngnai man bo bai. Tabuk sa Ang je malai phaimani bo bini nogo chwla tongo, hwnkhe bo yang tike thwi phano phaiya kho. Hwnkhe ang bono, mane phone kok rok aphuru rok nogo aswk phaiya, baira rogo sao ta. Hwnkhe ang bo mankha ta agi tongma hai bo tongya. Ang khe tamo khe bo chaya. Phung ai khe horai nogo phaio, phung ai khe mwtwi khe tongo. Hor tong nungwi ai phaio, kun kok lam, kun kok. Hwnkhe ang miya khai, miya, o sakang khe phone khaikha. Hwnkhe, badino khoi thango, miya rok thang, khoi thangna khai thangma no. Bodino? Bodin sama mo roibar da sombar da tamjani bo. Ihi, ani oro ya, bo ang bai malai mani, ani oro waisa je wani khaimani, aphuru mani tai khaio kobo. Amo baluk kha. Ano khaima baluk kha. Hinkhe bo khe sao ang bono oro twiya, aro tongnai bo bini oro. Ang thang. Ano bo ma han sao do. Tei nono bo kagya nwng bai bo tongnai, hinwi sakha ang sakha, ang kwnwi khe ang tongwi maya, hinwi sakha do. Nwng phano gosiya ta hai da, nwng tong da man kwnwi khe. Hwnkhe ang khe to gosi maya, hinwi sakha, ang thwina ma raji tongo, ang gosi maya nwng, ang to gosi maya, nwng nangkhe ano nogo yago rohor di ang tongya, hinwi sakha. Hwnkhe ang tini bo nogo thangni nokni borok saharkha bro. Ang sarik phai tongo. Hwnkhe bo ano mana khaio, ta thani, ta thani, ta thani. Hwnkhe ang thangkha khe bo kwthwi khobor manai hai re rok hinwi sao ta. Hwnkhe ang ano bo omo hai rok no sao. Hakhe do ang post khlai nai khe. Oi. Ang call khai na kori call hai. Nwng call khai koro. Bo kok saporo conference ni sajla.